guys, welcome to my YouTube channel. My name is Nomhletelwan Mamkizis Tugo. I'm born again and I love Jesus Christ. And if you're new in this channel, please subscribe. And if you've already subscribed, thank you so much for subscribing. Okay. Asikho kwenye into namhlanje sikule esawuthetha kuyo. Namhlanje guys ndiye ndathi mandize netopic apho sizothethane ngokuxoshwa kwesilwane. Umuntu oya athi yazi ndizive ngathi khona isilwane endihamba naso or kwathini so ndifuna ukwazi uba ndingasigxotha kanjani. Ukuze lanto igxotheke kufuneka uyazile uba beyingene kanjani. Yes, fanele uunderstandile ukuthi njengoba sikhona nje empilweni yakho sikhona ngokuba siye sangena kanjani. Right? Because zingena ngendlela ezihlukile. But namhlanje sizawuthetha ngale indlela. Number 1, kunesilwane esingena through fornication. Right? Through fornication. Andithi ngoku anitshadanga. So umuntu wakho unomuntu wakhe, nawe unomuntu wakho nomuntu wakhe, nawe unomuntu. Yayibona lanto yonke lanto leyana. Right? So let me say uku relationship ne nomuntu obhuti othile. Yeah, understand? Let me say uku relationship mhlambe ndingabiza igama elithina ndifuna ukubiza igama lomuntu because nizahlabeka uwethu. Let me say mhlambe uku relationship noSipho. uSipho u relationship noAmahle. uAmahle uku relationship noSizwe. uSizwe uyabona umuntu nomuntu wakhe nomuntu wakhe. Let me say ke ngoku uAmahle kunesilwane alandeliswa ngaso. Esisilwane uzawufika athi xa ilala noSipho, esisilwane sishiya ama cases wakhona. Esisilwane sitsho sifumana abantu abangaphi ababini. Right? That is why kuye kuthiwe uthwele ingxaki but ayizoze zakho. Unento ohamba nayo embi ulandeliswa kunesilwane esikulandelayo but sasingaqondanga wena. It is true. Ezinye izinto uzifumana through what? Through sexual intercourse. Why? Because 2 becomes 1. Once naya njengakhona ebedini, 2 becomes 1. Whether you guys are married or you are not married. Right? Okay, now let me say Amahle ulalile ke noSizwe. uSizwe ke uyabuya futhi ke ngokulala nawo. Yeah, understand. Esasilwane sasika Amahle sele kubani kuSizwe, right? Sesihunter bani yena noSizwe bobabini because now they are what? They are one. Ne? Ngoku now uyafika futhi uya kuSizwe, right? Esisilwane sesizone hunter nobangaphi nobathathu. Let me say sisilwane esenza ama case we stagnation, we backwardness, spirit of no progress, sibloka le nemitshato, ne? So sesiblokela abantu abangaphi sisilwane abathathu. Right? Sesiblokele abantu abathathu. Amahle, uSizwe, nawe. Wena. Yeah, understand? So ke ngoku esisilwane xa sesinjena si very stubborn ke esi. Yeah, understand? Si very stubborn because siyakwazi okubana sibe yi-spiritual husband kuwe. Siyakwazi ukulala nawe esisilwane. Siyakwazi ukulala noAmahle. Siyakwazi ukulala noSizwe. Yeah, understand? Uyayiva ke ngoku lento endithetha ngayo. Siyakwazi ukulala nani nobathathu. Right? Sekufana noba nina nobathathu nitshate nesisilwane siyi-1. That is why ama-promotion ezokweqa emsebenzini because ngokusesikuvaleni nokukuvala. Uya understand ukuthi wena mawungasaphumeleli apha empilweni. Andazi noba uyanibamba apho nigijima khona. Okay. Now esisilwane uyabona uba siyakuhlupha. Mhlambe udibane nomprofeti. Anthetha amaprofeti abasindisiwe mina abaprofeti bakaThixo nyani. Let me say okanye uye ecaweni ne yenkonzweni xa ufika uxelelwe ukuthi hey wena kunento enje nenje ohamba nayo. Lento enje ize ngoluhlobo. So ke ngoku uyibreaka kanjani la case yalana? Uziseparate kanjani nalanto? Remember ukuzulane noSizwe, it's because you guys benine feelings for each other. Ne-last phakathi, right? So, eza feelings eziyana kufuneka ube ngathi uzama ukuthini ukuzidestroy. Right? Exactly. Okay, into eyenzekayo xa ususa ke sesilwane esingene ngohlobo. Uye wenze kanje.
uhlambuluka spiritually kuqala, because noba singakuthandazela thina, yandiva ukuthi nthini, sikuthandazele sithandaze ngezilwimi silonqolayiza, xa ubuyela kusizwe futhi uzofika isilwane sikulindile sikwamkele ngezandla ezishushu. Haleluya bazalwane. Exactly. No, sikwamkela ngezandla ezishushu malaqa. Ngiyayiva ke? Exactly. So into ekufanele uyenzile, phuma kusizwe. Andithi sokuxelela uba ingxaki ihamba phi? Phuma kusizwe. And xa uphuma ungathi uphume only physical, phuma kusizwe emotional, phuma kusizwe spiritual, phuma kusizwe mental, phuma kusizwe psychological, phuma kuye. Andithi yanibamba apho ndigijima khona? Okay. So into eyenzekayo, ufuneka uconfess, you confess, right? Uye kuThixo, Nkosi yam, nansi into endiyenzile nenje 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 nenje. Namhlanje I confess and I repent, right? Yintoni ke ngoku ekufanele uyenzile futhi? So uconfessile, urepentile, you accepted Jesus Christ, you rededicated yourself again, right? Whether you ubungumKristu before or ubungenguye, xa uba ubungenguye, you accept Jesus, you dedicate yourself. If ubukholwa but wathemtheka, guys, last mna ndingulomntu ozayithetha njalo, right? Wathemtheka mhlawumbi walala nomnye umuntu or wathini, uya understand, then you rededicate yourself to God, right? Bese uyamcela uThixo, kukho indawo pha kwincwadi yeNdumiso 51 ithi, do not banish me from you. It create a pure heart in me, O God. Do not banish me from your presence. Do not take away your Holy Spirit from me. Right? Uyazibika ngoku uThixo, uyazihlambulula, ungene kwi-fasting. Xa ungena kwi-fasting, ufastele okokubana ngoku uhlambuluka ngaphakathi enhlizweni yakho, ne? Because izinto ezininzi, guys, uthi uzenza physical zibe sezimanifestile spiritual. Njengoba uye watempted wayolala nalaa mntu, la temptation iqale spiritual. Apho boye waba namaphupho, apho uyabona wenza i-sex or something, you understand, amaphupho anjalo, laa nto iqale pha. So in order ukuthi ibreakeke nale nto apha physical, kufuneka uyibreake ngokwenyani spiritual, right? Exactly. So ngokwenza kanjalo urealize imistake yakho, confess izono zakho, uzirededicate, ungena fasting, uzicleansa spiritual, allow the blood of Jesus Christ to purify yourself. Siyasuka because siyabona ukuthi hayi andisena ndawo. Then you break the legal rights, you destroy the stronghold, you break i-altar nobeyipesuka kuso esisilwane, you destroy i-covenant. We understand, ngoba xa sisuka pha kusizwe sizolala nawo senza i-covenant now, you destroy the covenant. Niyayibona uba le nto singayithatha kancinci, guys, kodwa inzima xa seyifika kwizinto ezi-spiritual, right? Then wenze zonke zanto, ama-case breaking, uzikhuphe, guys, uzikhuphe kusizwe, uzikhuphe, uzidedicate kubani? kuKristu. Then siyabona ukuthi okay, ngoku siconfrontile and you broke the legal right, so udestroye yonke into edibene naso, sihle sisuke. Yayiva ke ngoku? Andithi yanibamba apho ndigijima khona. Uthi uzovuleleka nemitshato, sivala nemali ke esisilwane, sivale nemali, kuvuleka imali, kuvuleka imitshato, izinto zakho zikhanya, uthi ubonakale nawe, uyabona, izinto zakho zibe ne-success. Kwi-next video sizothetha ngesinye isilwane esingena ngenye indlela. Ndifuna ukuhamba nani, guys, ndihambe nani nikwenzela uba nizo-understand ukuthi izinto singazibona ngathi zincinci physical, spiritual ziyakhala. Andithi niyanibamba? NdisenguNomhle wakwaDolwane, MamKiz Isiduko, intombi yaphantsi ematatiyele, ibhacakazi eli. Please don't forget to like, comment and subscribe, and don't forget that I am born again and I love Jesus Christ, and don't forget that I love you.